Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hte a ntsa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja kabu gara chyeju hte rau hkum tsup ai ra n rawng ai chyeju ni matut nna hkam la lu nga u ga law. Karai Kasang a chyeju hta anhte dai hpawt kalang bai hkrum tsup let, mungga hta rau sha n-gun chyawm la lu na matu shawng nnan, Chyum daw langai mi hpe rau sha anhte jawm hkam la ga. Nanhte jahpu manu daw nna mari da sai ni rai nga myit dai. Dai re ai majaw, nanhte a hkumhkrang hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga mu law. Asak hkrung ai mungga re ai majaw, na la ni yawng a ntsa Karai Kasang matut shaman ya u ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni a mungga hta yu shaloi, anhte hpe Karai Kasang gaw jahpu manu daw nna mari da sai, nga na anhte hpe tsun dai. Dai majaw, anhte langai hpra e, anhte a asak hkrun lam, anhte a manu hpe anhte n jahkrat kau ga. Dai ni anhte gaw ndai hku nga chye ga ai. Kalang marang tinang na tinang myit kaji ai, myit daw myit hten ai ahkying aten hta, chye, ngai magaw law, hpa n byin ni ai. Chye, ngai magaw hpa ma manu dan ai wa n re, chye, ngai magaw hpa wa mi akyu rawng ai wa n re, nga na anhte tsun chye ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai hku tsun ai gaw, na a n-gup hku nna, Karai Kasang nang hpe shagrau da ai hpe nang shayawm kau ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe manu jahpu daw nna mari da sai re. Mari da sai. Dai majaw, nang hte ngai anhte langai hpra gaw manu dan ai, akyu rawng ai ni re. Dai ni mungkan ga hta, dai ni Karai Kasang a kasha nang ram akyu rawng ai n nga ai. Dai ni nang ram manu dan ai mungkan hta n nga ai. Karai Kasang gaw dai majaw nang hte ngai hpe jahpu manu daw nna mari da sai re. Yesu Hkristu shi a chyoi pra ai sai hte anhte hpe wudang ntsa hta si hkam nna sai jahkaw let, anhte hpe asak hte mari da sai, asak hte galai da sai re. Dai ni anhte gaw jahpu manu daw da sai ni re, dai majaw manu dan ai, manu dan ai rai hpe sha jahpu manu daw ai re, manu dan ai rai. Dai ni anhte ni gun rai mari jang, manu jahpu jaw nna anhte ni la ra ai. Dai zawn sha, anhte langai hpra hpe mung, Karai Kasang gaw manu shadan da ai, anhte hpe jahpu manu daw nna anhte hpe mari da sai. Dai majaw, na hkum nang galoi manu hkum shayawm kau. Galoi mung dum ga, ngai gaw Karai Kasang a man hta manu dan ai akyu rawng ai wa re. Shinggyim masha ni gaw nang hpe tsun na, ndai wa gaw hpa n chye, ndai wa gaw hpa n pawk ai, ndai wa gaw hpa akyu n rawng ai masha re, shinggyim masha ni gaw nang hpe tsun na re. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, myit htum daw, hpa majaw, Karai Kasang nang hte ngai hpe manu jahpu daw nna mari da sai re. Anhte gaw Karai Kasang a man hta manu dan ai ni re. Karai Kasang a man hta akyu rawng ai ni re. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte shagrau sha-a nga ga. Shinggyim masha ni hpa mi tsun yang tsun, shinggyim masha ni gaw nang hpa n galaw ting nang hpe mara tsun ai zawn, nang galaw jang mung, galaw ai lam hta nang hpe mara tam nna, mara shagun na ra ai. Dai majaw, shinggyim masha ni a nsen hpe madat taw yang, nang hkrat sum mat na. Dai majaw, Karai Kasang a nsen hpe anhte madat ga. Karai Kasang anhte hpe manu jahpu daw da sai re. Anhte manu dan ai ni re, akyu rawng ai ni re. Gade ram manu dan ai ta nga jang e, Chyum laika gaw matut na yu shaloi mu lu ai. Rai yang gaw, Chyum daw langai mi hpe bai anhte rau sha jawm madat hkam la ga. Marku a laika, daw kaba 8 kaji 36 hpe rau sha jawm hkam la ga. Bai masha gaw ndai mungkan ting hpe madu lu nna, tinang asak sum mat a yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu na ta? Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Masha gaw da mungkan ting hpe madu lu ai rai timung, anhte a asak wenyi sum jang, hpa akyu lu na ta? Dai majaw, anhte a manu gaw gade ram manu dan ai ta nga, ndai mungkan ting hta grau manu dan ai re. Dai ni tsawra ai mungga hkam la nga ai nu wa hpunau wa, nang gaw ndai mungkan hta manu dan dik ai wa rai sai. Haleluya! Gade a marang hta, Yesu Hkristu a marang hta re. Shinggyim masha na a atsam hte n re ai, Yesu Hkristu a marang hta, dai ni anhte gaw ndai mungkan hta grau nna manu dan ai ni re. Dai majaw, kadai hpe shakawn ging ai, kadai hpe shagrau ging ai, Karai Kasang hpe shakawn shagrau nga ga. Karai Kasang a majaw, Yesu Hkristu a majaw sha anhte langai hprai gaw manu dan wa re. Dai ni anhte magam gun ni mung, kaja nna magam gun ai ni taw ai. Mi kaji kaw na myit su nna magam gun ai ni taw ai. Dai ni magam gun ni law law hta, n hkru n kaja ai, masha e kabai kau sai ni, masha e hpa n sawn mat ai ni law law wa dai ni Karai Kasang jai lang ai hpe mu lu ai. Dai majaw, hpa baw hpe tsun yu da nga jang e, anhte langai hprai gaw shinggyim masha ningmu hta manu n dan timung, Karai Kasang a man hta manu dan na ahkyak ai. Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe manu shadan la sai re. Anhte hpe Yesu Hkristu a marang hta anhte hpe shagrau la sai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai a asak hkrun lam Karai Kasang grai manu shadan da re. Dai majaw, na na asak hkrun lam hpe mung manu shadan u. Majoi magoi hkum galaw, na hkumhkrang hpe mung manu shadan u. Dai ni Karai Kasang gaw anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hpe manu shadan ai zawn, anhte langai hprai mung, Karai Kasang jaw da ai hkumhkrang, Karai Kasang jaw da ai atsam, Karai Kasang jaw da ai lam ni mahkra hpe manu shadan let, Karai Kasang a sasana magam a matu anhte jai lang ga, asak hkrung ga. Dai ni anhte ni, tinang hkum hpe tinang manu n shadan ai ramma ni law law nga ai. Karai Kasang anhte a hkumhkrang hpe grai tsawm hkra galaw da timung, dai ni anhte gaw n tsawm dum ai, tinang na tinang myit n dik ai majaw baw rai, maksang ni htu la ai. Ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang manu shadan da ai lam hpe jahten kau ai hte bung ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hkam la nga ni, anhte langai hprai hpe Karai Kasang manu shadan da ai galoi mung dum ga. Dai ni anhte na anhte mung manu shadan chye ga, hpa majaw, Karai Kasang pyi manu shadan ai re ai majaw, anhte mung manu shadan ga. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai gaw kadai mung hkum tsup ai gaw n nga ai, ra rawng ai ni hkrai re. Rai timung, anhte n hkum n tsup ai ni hpe Yesu Hkristu ngu ai hkum tsup ai Madu hta anhte hpe jahkum tsup da sai ngu hpe galoi mung anhte dum nga ga. Dai majaw, anhte langai hprai a asak hkrun lam, Karai Kasang a man, shinggyim masha a man hta arawng lu myi man pa u ga, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung let, Karai Kasang shagrau da ai, Karai Kasang manu jahpu jaw da ai ngu hpe galoi mung dum let, Karai Kasang hpe anhte shagrau sha-a nga ga. Dai majaw, myit hti mat ai Korinhtu laika kaw tsun sai. Dai re ai majaw, nanhte a hkumhkrang de Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga mu law. Karai Kasang anhte hpe grai tsawra ai, anhte ni matsat shabat awu asin rai mat ai ni re. Karai Kasang a man hta hpa akyu n rawng mat ai, manu n dan mat ai ni, hpa jai n mai mat ai ni anhte re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, anhte hpe grai manu shadan ai, matsat shabat rai mat sai, hpa la n mai mat sai, awu asin agang chyalang rai mat ai, Karai Kasang a man hta mana maka matsat shabat rai mat ai anhte hpe Yesu Hkristu a marang hta e anhte hpe hkye hkrang la nna, anhte hpe manu shadan da sai re. Anhte hpe hpa hte mung galai n lu hkra, Karai Kasang gaw manu shadan da re. Manu jahpu law law jaw na anhte hpe mari da re, anhte hpe manu shadan da re. Yesu Hkristu ngu ai kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, anhte hpe manu shadan da re, ndai hpe anhte galoi mung dum ga. Dai majaw, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hpe manu shadan ga, Karai Kasang a man hta anhte a hkumhkrang hte mung, Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga mu law, nga hte maren, anhte langai hprai gaw Karai Kasang hpe galoi mung chyeju dum ai myit hte shagrau sha-a nga ga. Karai Kasang anhte hpe grai manu shadan ai re ai majaw, anhte langai hprai mung manu dan ai Karai Kasang a kasha ni tai ga, nang gaw Karai Kasang a manu dan ai kasha re. Yesu Hkristu a marang hta anhte gaw manu dan ai ni re. Dai majaw, anhte langai hprai asak hkrun lam hpe hpa n rai ai mungkan lam ni hte rau anhte hkum hpe anhte n galai kau ga. Hpa n re ai makau grup yin na nsen ga ni hte rau anhte a asak hkrun lam hpe anhte manu n dawdan kau ga. Myit sha tsun sai, anhte gaw kalang marang myit ru wa jang, myit tsang wa jang, Masha ni hte n bung wa jang chye ngai magaw law, hpa n byin ai, hpa n pawk ai, hpa akyu n rawng ai wa she rai nga ai, nga nna myit daw chye ai. Dai majaw, dai hku anhte n myit ga, Karai Kasang nang hpe grai matu shadan da sai. Dai majaw, nang gaw Karai Kasang a man hta Yesu Hkristu a majaw manu da na ni rai sai. Haleluya! Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga ga, ngu na mungga hte rau n ram mi n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matu na shaman ya let, ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.